channel. Jadi di video kali ini aku bakal buat Hamster Squishy lagi. Gimana videonya, kita bakal mulai aja. Dan ini tuh kayak gimana ya, hamsternya itu di tenda gitu. Jadi gimana videonya, karena aku udah janji tuh aku mau buat Hamster Squishy di tenda. Jadi aku bakal buat. Oke, aku mau ngambil sendal dulu, terus aku mau jalan. Nah ini hamsternya. Permisi. Siap. Kita buka aja. Halo, Selamat datang di hamster kami. Oh ya. Selamat. Assalamualaikum Mbak, ini hamster ya? Hamster. Ini apanya Mbak? Ini bonus. Ekstra bonus. Oke. Shopping bagnya mana shopping bagnya? Shopping bagnya ini. Silakan pilih-pilih Ya, ya, jadi Mbak. ini hamster squishy itu di tenda. Aku mau pilih-pilih ya. Guys, silakan masuk. Permisi Mbak. Iya. Kita sini aja bagnya. Silakan dipilih-pilih, Neng. Woi, awas nanti aku pantatin. Aduh, sempit banget guys. Ini tuh kan pasti aku udah janji mau buat hamster. Cepet, ada diskon gak Mbak? Ada. Diskonnya berapa persen? 20% aja. 20%. Oke guys, kita pilih-pilih. Ada LOL. Aduh, coba. Ini juga ada Aku mau. yang di bawah. Oh, no. Terus, ini stok baru ya Mbak? Iya. Stok barunya. Stok barunya di atas semua, Mbak. Ini baru datang ini. Yang itu, yang hijau. Aduh, gimana guys, aku pengen. Ini udah yang lama banget. Misi, aku mau sih. Nah ini ada shopping bagnya. Iya. Iya. Kasih. Iya. Kita pilih lagi. Ini ada yang license nggak Mbak? Ada. Yang produknya itu dari bukan kayak buat bikin dance. Sama ini tuh nih. Mau beli borong semua, Mbak. Enggak terlalu borong-borong. Ini ada 3. Yang crack juga ada diskonnya kan Mbak? Ada. Ini nggak mau, Mbak. Truknya doang guys, nggak bisa squish. Oke, enggak deh, kita taruh aja. Tring. Ini mau ngapain Mbak? Di tenda ini mau ngapain? Mau berhemat, mau begadang. Mau begadang. Sampai jam 3. Berat lah. Ini ada, Sampai jam 12. enggak lah. Jam 3 gini apa? Aku mau. Sahurnya pakai apa? Pakai itu. Oke. Ini aku sih boleh beradang bangunnya. Aku pernah beradang Nah, ini terus ada ini. Ini tuh pada mau begadang gitu guys. Saya boleh nggak Mbak ikut di sini begadang? Oh, boleh dong. Untung aja aku udah pakai baju tidurnya ini, baju putih. Aku juga udah pakai celana kesayangan aku. Celana kesayangan aku. Enggak apa-apa. Ini ada alpaka juga, license bebasnya. Ada wafer. Kenapa sih? Mbak, ini ketawa mulu dari tadi, Mbak. Oke. Ininya tutup aja ya, Mbak. Aku banyak nyamuk. Oke. Nyamuk banyak kok. Tapi Mbak, saya mau tiduran dulu ya. Kok nanya ke saya sih? Tahu. Saya kentutin nih. Jahat banget mbaknya yang beli. Udah stok deh, Mbak. Aku mau beli semuanya aja yang ini. Dorong barang-barangnya di atas. Ya, Oke. kasih bonus ya. Di sini ada. Ya Allah, beresin mah. Ada mesin capitnya, nggak usah beresin. Enggak, saya nggak main. Itu bonusnya aja Mbak. Bonus capitnya. Aku ini packagingnya satunya berapaan? Hah? Packagingnya Packagingnya. satunya berapaan? Satunya 60.000. Mahal banget. Iya. 60.000. Dari Berapa? harganya 10.000 aja. Oke, nggak apa-apa. Aku bakal bareng juga. Ini logo Badan borong takut ada yang beli. nggak apa-apa, itu masih ada yang bawah. Oke, aku mau sekalian logo Instagramnya aja. Nama tokonya itu Ananda. Oke. Mbak, tolong totalin. Makasih ya. Kita tunggu 5 menit, oke. Nah, ini udah selesai. Oke, kamu bisa mencapitnya. Berapa kali? 5 kali.
5 kali 15 menit kali 5 kali doang. 15 menit kali apa itu? 5 kali. Saya mau capit. Shit. Ntar dulu. Yang mana? Nih. Sini. Tut. Mundur. Ini aja. Ini yang maju. Nih. Oke. Ting. Ya. Datanya ke sini kan? Yeay, dapat squishy Hello Kitty 5 kali. Ya. Oke, Sekarang silakan dipilih lagi ya. Sekarang keempat, oke. Ini tut. Silakan dipilih-pilih buat dipencet juga nggak apa-apa. Ini nggak apa-apa yang keras. Oh, Ya, aku dapat ini. Unicorn, nggak apa-apa dia tuh super slow. Sok. Tut. beep. Apa-apa. Net. Dapat yang apa coba? Strawberry kayaknya. 3 kali. Yo. Oh, sama sekali Bab, belum dapat maaf. Tit. Yang peach. Lah. Ya yang putri duyung. Jangan jatuh. Nah, kan saya disengaja. Nggak mau. Nih. Cing. Dah, aku udah masukin koin. Sisa 3 kali. 3 lagi. Ayo, 1, 2, 3. Ayo, dapat yang apa? Tit. Bukan apa, Diem. Dapat Allah. Yeay, dapat Ya, tinggal selesai. 2 kali lagi. Straight. 2 kali lagi. Oh, bukan. Net, maju. Nit. Ayo. Ya 2. Ya dapat 2. Ya strawberry. Yeay, 1 kali lagi. Nit. Tut. Yang ini nih, sini selalu. Tut. Ya Allah, jangan jatuh. Jangan dipencet. Udah kayak lagu. Jangan jatuh. Jadi guys, segini aja video dari aku. Jangan lupa like, Komen. share, and subscribe. Sobri. Oke, bye-bye.